bagak di dunia. Deng. Bagak. Aku lah paling bagak di dunia. Ndak ada yang takut aku sama dia. Eh, biawak, biawak duduak dang. Sosok bagak dang. Yo, bagak. Iyo, sanang bagak. Iyo. Kok bukti, ya? Sia ngadu den. Den namuah dia. Takuik ang bajaya. Ndak. Ingin bukti den. Aku alah bagak di kampuang ini. Ah. Ado di bagak deh. Woi, waang. Sia nan bagak? Waang salah. Den nan lawan? Iyo. Takut den, ah. Wah. Ha. Bagak lo pado den. Ha? Den karek tadi dia deh. Ha? Ha? Den kalah. Den karek tadi dia. Ha?